Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún náki Rohingya Azadi TV-r YouTube channel-or fúañti asó, subscriber ókkol asó, viewers ókkol asó, hóbor soóde báiyain ókkol asó, hás gorí bekkúnoré ekkán duar aros gorá zar. Eggúa nam óilde Muhammad Yunus, Bormar Foyazi farar, Mongdur. Ehón tákede Saudi Arabor mazé, Jiddar mazé. Toi eggúar córilan etobor bála nái. Liver hóraf ói giyói, fan hónor zoriya, bec fan há de yíanor zoriya liver damage óiye, toi hás gorí operation goillé thík ói zaibói. Zedún náki añárar koumi báiyain ókkol asó, Rohingya báiyain ókkol asó, bekkúne dua goríban, zene eggúar córilan toratori bála ói zagói, biyaramman toratori gom ói zagói. Hás gorí eggúa uggúa añárar Arakan Rohingya Salvation Army-r supporter, hás gorí mujahidor bútore becá-becí cúndor goríyoré añárar koumoré buzái de der bútore uggúa manúic. Toi onora beggúne eggúa lakka gorí dua goríba, zene toratori gom ói zagói. Hás gorí hár dua Allaye kobul goré, honíkka hoi no fare. Toi eggúaye bout añárar Rohingyar báiyaindóre mocwara ókkol diyé der bútore, hás goríyoré gom gom hotá hoó der bútore. Acá gorí onora bekkúne buzí faijjó, bála gorí eggúa lakka gorí dua goríba, zene toratori gom ói zagói, añárar sámnettú aró boyan ókkol gorí fare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motoróm báiyain bála asó buli. Yián tukkán Borma zubanor ekkán hóbor. Fotó totóyo dekór, dekór de Rohingya eriya. Ere legedde, noiya aiyédde Rohingya 12 zon Bandorbonor hénti, Bandorbonor de asé pablik ókkole ítarare ouliyóre dóriyóre Bangladecor nizam zin BGB asé ítarare gosái diyé. En Arkanor Mongdor Harir, Mongdor Harittún Bangladecor uzu mani taiya mui hóde gair kanuni noiya Rohingya ókkol gura fuain só zon óite loi Rohingya 12 zon. Ítarare Bandorbonor pablik ókkole de asé goto hailla Januari 15 tarikor din dóriyóre Bangladecor BGB hóde nizam ítarare gosái diyé buli zana giyé ankor. Te nicottú aró legedde Nabdoijjare faraiyóre de asé Ali Kodomor hénti, gair kanuni Bandorbonor uzu, Bandorbonor aiyóre foóñiccé de ere Bandorbonor de asé, Robar Bari hóde, Robar Bari lekí de malla, mani farar nam óibo deri. Yián maze de asé só zon Rohingyar, gura fuain só zon loi 12 zon Rohingyare de asé, pablik, mane Bandorbonor pablik ókkole dóriyóre Bangladecor BGB re gosái diyé buli zana giyé en hoór. Te ítarare dóriyóre baade ítarattú fusár tar no goré no. Te ere hóde, ítarare fusár goijjé de ere, Bormattú zodi ítara háite loite dukkót baziyóre, dukkót foriyóre, solte filte osubida óiye de ítara, ítara de asé, Bangladecor uzu aái zargói, mani 4 din foijjonto háñçiyóre bóle ítara kucíc goríyóre ítara eddur foijjonto foóñiccé de ere. Toi ítara ziíne dalal ókkol ainné ítarattú de asé dáiyóre ítara ere aiyóre ze dalal ainné morkiyale ítarattú tur gorí dáiyóre aái zargói de en gorí. Yar baade BGB-r ziín dhoóñr dhoóñr daidhoóñr asé, ítara de asé mamala yiánoré, ítarattún aró uore asé de, ítarar loiyóre biyasana goríbo, mocwara goríbo buli zana giyé en hoór. Zane, te ítarare, BGB ókkolor uore de asé, ítara zanaiyóre, ítarar mocwara mozin manúic inore zendilla zorimana gorá foré, endilla goríbo, en hoiyóre Mongdor Daily News-ottú e hóbor gán pablik goijjé de ere. Te baki ekkán hotá, tará golti gorédde ziín aiyér, tará de duk bordac gorí aiyér de yián sóiyi. Taráre Moge zulum goríyóre háite loite Mog bagi ókkole de asé, ítarare tong gorér, zulum gorér. E hotágan taráttu hoite bor ói zagói, ya ki hoór, ítara háite loite dukkót foijjé de tolla. Tar mani, ítara hái loi no fari de, e din dile orwa. Hakikot ziyán dhíka hotá asé, yián duniyai no zaner, interview gorédde ítarattú hon accíl de, ítarare, ana bale añáráre Mog bagi ókkole beca beci zulum gorér, yar age añáráre militari hókumote zulum goijjé, añára gosara tosara ói giyé de, Mog bagi ókkole de añáráre dóriyóre, gunari lor, zulum gorér, fuain fuain loi zargói, hé, háite loite de asé, añárattú tarár duk, mani duk bordac gorí no fari, ítarar e Mog bagi ókkole añáráre e hotágan no hoó, ó hotágan no hoó. Ó háite loite dukkót foijjé, ikká zargói hotá hoó. Háite loite dukkót foille de asé, kemor maze tuáñra háite dibo, deri ar ki dibo? Tar baade yó hók hotá hán tará zani fari, taráttu ziyán lla taa foijjé, Te ónor uore mojbur goijjé Mog bagi ókkole, e hotá gán duniyare no zanar, afsus sáte hoór hotá gán olla. Te ainde endilla no goijjó bazi ókkol, ónorare eçe táite no de diba, honnúa keén goródde, keén no goródde, iín añárattú góntar hobor, góntat, minitor hobor, minitor mazé asé, incállah, biiznillah. Te añára baár kule zará así, duniyari zeddur foijjonto zana foré, lekáleki gorá forok, zengori gorá forok, añára gorír, alhamdulillah, yíanoré hál goró, ya Allah. Honíkkar átot no hál, Allar átot maze. Te tuáñra hók hotá hoitó gele onoráttu bóri zagói. Tuáñra háille no fari, háille no fari bolla mojbur hone goijjé. Tuáñra to hone gorér. Hotá yían no hoiba. Te endilla no goijjó, muúmikká hók hotá gán hoiyó, take duniyai de asé, tuáñrar mamela yían loi, Rohingyar mamela yían loi, bahás inta gorí fare, mane, Allah taala bekkúnore buzíbolla toufik ata gorók, baki Allah hefazot gorók, incállah, biiznillah. Iín de Ali Fadumoi de iín na. Te iín de asé, Teknafor moidde félai diyé Rohingya maiyafuain morotfuain, buzón né, 38 zon. Teknafor cóoror maze tará dui zon. Bangladecor guli eriya. Bangladecor Teknaf de Teknafor jeçir inti, 30 zon foijjonto gura fuain loi uddúa, gura fuain 30 zon loi uddúa, bekkúne 38 zon. Goto hailla 15 tarikor din de asé, Bangladecor nizam BGB hoó de ítara tome dórat foijjé buli zana ki ar. Buzón né? Tar lamba lekí, lamba no zar, ítarare BGB dóri fusár asár goijjé, ítara háile no fari, ere aizar goijjé yián hoór. Tar baade hók hotá no hoór. Ítara 5 din foijjonto aijjé buli. 5 din foijjonto háñçiyóre ítara Teknafor maze aiyóre foijjé goi de. Tóile Arkanor inti 5 din foijjonto fare fare háñçi aiccí de dile buzíri. Ítara de asé, dine dalal ókkol anin, ítarattú de asé daiyóre, ítara sur gorí 5 din foijjonto háñçiyóre de asé, Teknafor maze foijjé, ere BGB átot dórat foijjé yián hoór. Toi ere yó, BGB ókkole hoódde hondilla din añárar uore zanaiyum, uore biyasana gorí ere baade ítarare zendilla, mani zorimana gorá uore zendilla, aiyé iye gorá uore goijjum, hoiyóre, midiyar torfóttu hoiyé de, yá BGB ókkole hoiyé de. Toi yián ó Mongol Daily News or hóbor buzí no farbe. Toi iín de asé Teknafor inti ba. Gura fuain 30 zon, dhoóñr manúic, maiyafuain de loi 38 zon. Buzón né? Iín Teknafor inti dórat foijjé de. Te ítara yó de hoór, añára háile no fari, ítara de asé aizar goijjé de, 5 din foijjonto háñçi Teknafor maze goi BGB átot dórat foijjé, dalal de aiccí. E hotá ar iye, to hók hotá no hoór. Ítara to dai kella foijjé de, tuáñra hone mojbur goijjé de. Háile no fari hoódde íba, híyan te yá mumin hotá. Híyan de asé, tuáñra háile no fari aiyó de endilla. Tuáñrare háibolla, loibolla tong hone goijjé, mojbur hone goijjé. Hotá híyan kella no hoór. Eçé añí yián de asé mubacir taralloi interview goijjé endilla ekkán video clip uinní. Video yián foijjonto buzar goijjé, ítara hoódde añárar honikka kessú no goré, hoódde añára háile no fari aizar goijjé. Auzubillahi minash shaitan. Video yián rakóle ne, kom kom video mukko mor to ese gai dilam na. Tuáñrare Mog bagi de asé, sáre rato tong gorí félai de, tuáñrar fuain zane to dóri loi zar goi de, tiañ foicá guna loi de, iín tuáñra iín kella hoi no faro. Iín kintu goijjé de, ne, ora iín kella cíkai di, cíkai di, ar hoto goittam. Tuáñra ziyán interview do, tuáñra ziyán de, iyór hakikot duniyai ekkán, tuáñrar mosala yián hál gorí félai ekkán rasta óile banai do na. Ehón duniyai zane Mog bagi ókkole tong gorédde, ehón military nai. Ehón zin tong gorér bekkún Mog bagi ókkole zulum gorédde Rohingyare. Zaibar uore mojbur gorédde. Hotá yián kella tuáñra no hoó. Háile no fari, aizar goijjé, háile no fari, tuáñra pakka de niki? Tuáñra zindigi Bangladecot no falibo. Bangladecot zindigi no falibo. Hoto zaga foribo. Zaga zito foribo, dec yiánottu añárattu ziyánlla táa foijjé, ze añárare táibolla buli mojbur goijjé, dhakaiti inor hotá duniyar mottú zahir goitto na, iín añárare endilla endilla zulum gorédde hoiyóre. Táke tuáñrar mamela yián duniyai de asé, ekká nozor diyóre yián hál gorí fare ekkán rasta faba. Hénken cíkai diya foribó bazi ókkol onorare. Yiántu arekkán hóbor, yián de asé añárar ekká boro hóbor. Ekká boro hóbor, buijjó né? Gó yuwa hoóde gó fara yiánottu de asé, Yongan yuwa hoóde fara, Yongan fara hoóde yiánottu zargói de Mog bagi ókkolor hátiyar wagaira, mani dhoóñr dhoóñr hátiyar wagaira ókkol loiyóre de asé, ar ostoro bistoro loiyóre ekkán zargói de, endilla Mog bagir de asé, yiántu ókkolor hóborore, ettijja hóbor loiyóre, military ye jet plane diyan loiyóre, bumbari goijjé. Buijjó né, báin de buzó na, abbaro hoór, aikká foór gó fara hoóde yiánottu asé, Yongan fara hoóde yiánottu zargói de Mog bagir ekkán bút óibo diri. Noóile gari óibo, noóile bút óibo. Eçé de gari zolodde dehá zadde wa. Sei Mog bagi ókkole zate dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, endilla larái sazamana ókkol, guli wagaira iín loiyóre bóri zadde eçé. Military de asé, ettijja hóbor loiyóre, háwai hámla goijjé, diyan plane aiyóre bóle hámla goijjé. Yíanore mariyóre de asé zali di félaiye de, foto iín dehó de iín eriya, Mog bagi ókkolor gari dehá zar. Ei din foto dehó de iín, yíanor mutallek iín de asé, aikká maze aikká, 16 tarík January 2025 dinor hóbor eriya. Te Mog bagi ókkol jahannamot di diri Mog military ókkole. Te iín te añárattú fúniyóre kúci ówa foribó, ziín Rohingya gorí no fare, iín tará tará baziyóre, dunúwa ducmon Rohingyar, tará tará bazi maro. Yían amai añárattú kúci dorkar, Allar hañsé cúkuriya gorá foribó. Ó Allah, añára ze ham gorí no fari, zalem ókkolore añárattú mani dat báñga juab don accíl, zettót maze añára ettefak ói no fari, Allar hukum nái. Baral, añára, ei zalem ókkole tará taráre Allah ye dasi, taráre, Allah tui saile faro de endilla. Ei zaleme zaleme bazai tará tará tobah gorí dódde, yíanor maze Allar cúkuriya adai gorí. Buijjó né, añárattú yíanor maze cúkuriya adai gorá foribó Allar. Dunúwa añárar ducmon. Bazok, marok, tará tará morok. Ze mori ze za, lekin añárattú Rohingyattú mozbut táa foribó. Buijjó né, laçir zor laçir dibálla toiyar táa foribó. Buijjó né, luwar zor luwar, luwar loi kulat loi, kulat zuwa asé, kulat loi dibálla añárattú toiyar táa foribó. Kiyólla, wokto takaza gorér de. Ducmonor átor maze laçi tuáñr átor maze háille óile, tumi fiça háiba. Zeni yar age háiye. Rohingya ókkol uciyar. Ze zendilla hoibo, houk, ze zendilla hoibo, goró goi, añára átiyar dóri no faijjum, moti tará, tui tará, yá muzuri houk. Lekin hál ehón wokto takaza gorér de hondilla, ducmonor átor maze, zetór maze hátiyar asé, tuáñttú yó hátiyar táa foribó, ducmonor átor laçi asé, tuáñttú laçi táa foribó. Buijjó né, tumi uidda áte, háli áte, ítarar loi mukabela gorí no fariba. Mukabela gorí no fariba, no farile fiça háiba. Tala hoidde, wokto takaza gorér de, ódode Rohingyattú yó tará dóilla laçi lai. Yían onorattú añárattú buzí gorá ham gorá foribó. Murubbi ókkole zendilla hoibo, buijjó né, ikká no zaiyo. Wokto ki takaza gorér, yían saiba dua. Yar bade yían tuka, DVB media hoó de Borma zubanor media. Iín de hámica Mog baire kemail gorí hotá hoó de. DVB media ki hoó de yían onorare buzái baicca gorí. DVB media ttú hoó de hondilla Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí bade loti amount or inti de asé címa loiyóre Bangladecor, Bangladec loiyóre de asé 300 dóri accíl, in de asé macottún ar beci de asé tíya giyói goi. Kiyólla Bangladec loiyóre, 600 dóri de asé, tor maze, military giyé goi, 600 dóri tíya giyói goi. Te Bangladece de asé inkar gorí diyé, Mog bagi loi añára, taallukat gorí no faijjum, 600 dóri de asé agreement gorí no faijjum, kiyólla in hókumot no. Eén hoiyóre inkar gorí dil. Te inkar gorí dilé yó, yíantu mediattú ehón hoó de hondilla, ekkán bóle bút, pe hoó de dana duna, sang hoó de soil. Iín bóri ere de asé ekkán bút, Mog bagi ókkole Bangladecor ókkole Teknafor inti de asé di feláiye. Bangladecor inti yani 600 dóri line area. Yíanore Bangladece de asé goiccé eén hoór. Ar zaibolla ere ijazot diyé eén hoór. Buzón né? Te ei beci deri óite ek mac foijjonto tíya accíl, hoó de tijarot ore, yá hoó de Bangladece ijazot diyé hoó de Mog bagi loi tijarot goríbolla eén hoór. Te yían hoddúr mediattú hoilé yó hoddúr sóiyi, yían de Bangladecottú honekkán hóbor uçí ailé buzí faijjum deri. Te ei ki Bangladece sur gorí goiccé, naki de asé, luwa foror héndilla loiyé, Allahu alam, buzí no farir, Bangladecor hénti de asé hono hotá, yíanor hotá uçí ailé tui buzí faijjum kiyólla, Bangladece yar age inkar goijjíl. Mog bagi hoó de íba de asé, hókumot no, ítara eggúa tamam ókkol, ítara tamam ókkol, ítara lekin añára hás abar goijjum, añára ekkán Bangladecor ekkán hókumot. Eén gorí inkar goijjíl. Te ehón dekí de, ibáttu de hóbor media, ibáttu de Mog bagi loi taallukat abar, goríbar ijazot faiyé hoór Bangladecottú. Te yían hámaha Bangladecor hénti hóbor uçí ailé, buzí faijjum deri yíanor hotá buzón né. Te yían hoó de óile Rohingyalla hótara óibo, Rohingyalla nuksan óibo Bangladece. Mog bagi ziyán sar yían ói zaibo. Buzón né, Rohingyar masala yíanolla bóli beci muckil óibo. Mog bagi loi zodi Bangladece zeén uggúa military zalem óile yó ítarar loi zeén ekkán tijarot accíl, hé, yíanor taallukat, ítara hókumot de accíl, dini decor taallukat, tijarot, buzón né? Te yían zodi Mog bagi zalem ókkole gorédde óile Mog bagi, Arkanor hono hókumot no óibo. Buzón né, ítara nize baze théli gorí Arkanor hókumot banai faribo no. Buzón né? Tóile Mog bagire zodi éilla gorí tará, ijazot didde óile, Mog bagi loi héen gorí taallukat gorédde óile, age zaiyóre Rohingyar masala yían loi uddúa muckil asé, Rohingyar masalar uore ekkán effect foribo, buijjó? Yían Allaye no gorouk, incállah, murubbi ókkol, onoráttu dema home hondilla, uggúa gura fua. Uggúa gura fua íbare fissá át bañdí félaiye, Arkan fúçor maze, meçi maze gola foijjonto gari félaiye. Te eçé leikké de 2 lak tiya mage dhahait ókkole dóri loi zaiyé. E hotá de añáttu biccác no lager. Keén biccác no lager de? Kemor maze dhoilla bodhoilla hórkot ókkol goliyóre maincóre suk bandi asé, ullu bana hoó de, Urdur maze ullu banaiyóre tiya mage. Ullu banaiyóre tiya mager. Zeén ebbare endilla zi hoór musibotot baijjé de, ebbe mori zar goi de, dhahaite zogare de diya. Ín hodún nathok, ín hodún nathok goríyore, ó moksod óiye de tiya magon. Moksod óiye tiya magon. Te de video clip ya, video clip yián fuari ber. Ar uggúa group or maze dekí de, ekkán audio clip asé fúañti, dhahaite hoó de tiya mager, edún tiya mager. Eén hoiyóre, zará photo iín share goijjé, video iín share goijjé, ítara hoódde. Te iín hákikotor mazé hotá óilde iín hodún drama goríyore de asé, ítara tiañ hamaibólla, en goijjé fán lager mottí, uggúa gura ettí fua, ibáre en duún toziya diyóre dhahait ókkole tiañ hamaiyé. Dhahait ebe ettór, dhahait ebe hettór bekuf óiye de, e gura fua ítarattú ki faibó de. Ar gura fua ibáre meçi, gola foijjonto meçi meçi gañri félaiye de, en gorí dahá de foto iín. Iín mui biccác no goróm, onora biccác goró no hoói no farom. Iín mor buzá mozé iín hodún drama, foicá hamaibar ekkán golot rasta. Iín hodún foicá hamadde dhoilla boilla plan ókkol goríyore maincóre suk bandí ullu banadde. Endilla aró bout yar age añí video clip dekkí. Hákikotor mazé ódde sóiyi gel akéri neeli aiyé, iín kiccú no, ítara tiañ ham. Buijjó né? Te iín mamela iínor mazé de asé modot sodot goitté beci úciyar, yar baade yó beci tahakik goríyore ate hañsé manúic onorattú táile ítarar loi telifon kontak goríyore mamela yián óine hoddúr óiye de, hon kembot, bolok nombor hoddúr, mazi nombor ki nam, sai mamela zodi sóiyi ódde óile zará Allaye toufik di ítara modot goijjó né, ar noóile hábor hábor modot iínore honodin no goijjó. Ibá eggúa no, endilla házaro video clip ore online or mazé uredde dekí. Bekkún kazzabin. Iín bekkún mani kilin kiccí ókkol tiañ hamadde, buijjó né? Rohingya ókkol úciyar, wokto ibá beci buzí sintiyore ham goríbar wokto. Yián fú diyore théng dibar wokto muúmikká. Noóile gañtot foribó, buijjó né? Iín Rohingyar bútore endilla hodún munafek, endilla hodún goddar, endilla hodún háin, buijjó né? Toiyar óiye de nizor Rohingya koum. Iíne na dórmo Islam sine, na ítarattú honó dórmo mane, musolman ende nam óibo de. Musolmanor kiccú nai, sifot kiccú nai ítarattú. Bana thiañ sine de, sirif thiañ sine de bana ítara. Na maa boin sine, na dórmo Islam sine, na kiccú sine iíne. Buijjó né? Bas ítara thiañ sine. Te ehón wokto ibár mazé zará endilla modot sodot goróriya, onorattú gom gorí sai, mani tahakik goríyore thík hóbor loi, engorí diya boille diyo báiyain. Kiyólla hálot beci hoile beci koumor háraf ói aiyér de dehá zar, háraf ói giyé goi. Buijjó né? Ar hodún maiyafuain de asé, online or mazé de asé, morotfuain loi maiyafuain laf gorér. Baade ere duizone baade ar honikka no dekér. Mone zendilla hoó endilla de asé, ítara sodor dahái, motor dahái. Ibáre folana zagat aiyé hoile zaiyóre de asé, zulum goríyore, 10-12 zone zulum goríyore, fara hañdar loi zai félai di giyé de endilla fúna zar. Allah hefazot gorouk. Iín de asé bekkún ki hoór, ekalla hoór na. Añárar golot, añárar golot, golot solasolor zoriya. Kembor mazé hotá hoilé beci hoó foribó. Bála kuwalai, tobligor jamaator amir kuwalai, moulovi sáb lokob fai, moulovi sáb kuwalai, hé, duniyar nogorot de golot hamar nai. Edde hátu tablet beser, edde hátu ite Muslim imamoti gorer. Buijjó né? Ar edde hátu onti maiyafuain beser, ar edde hátu ite de asé tobligor jamaator amir sáb héen hoór. Iín beci dhoóñr golot ókkol ziín insane no goré, walla musolman hotá dure. Insane no goré de endilla ham ókkol kembor mazé gorér, buijjó né? Iín feri ói giyé de. Kiyólla eçé hómor nai. Eçé ar mone ze endilla hoó, endilla goru sóo dile ki kembor mazé, buijjó né? Allah ibá bekkúnore hedayet gorouk. Allah ibá bekkúnore hedayet gorouk. Allah ibá bekkúnore hedayet gorouk. Allah ibá beci hoile beci attú dage muúmikká. Ar hoó bosór táile de asé iín januar dhoilla boni zaibo, Allah, eçé bála manúic de asé de iín mati no fare. Ítarar montu. Bála manúic, bála manúic no táite bóle Allah ehín no rakíto. Bála manúic de ítarattú luwai táka foribó. Dehá za de iíne eçé gal meli no fare. Allah hedayet gorouk, Allah hefazot gorouk, incállah. Cúkran, assalamu alaikum. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goriba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gori fariba. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.